nomor Boytalangso MLA Akihai Rupsing Tero Lape Karbiang Autonomous Council Member Mate Kopli MBC Akihai Bawal Kumar Lape Bini Lasome no Macitongdun Mate Ilitu Bini Lasome Terang Deputy Secretary Akihai Lapen Bini Ladan Somana Nakatongdun Soceng Block Development Block Video Topik Pi Akihai Pi Penceng Lock Bini Ladan Laso Ameno Nakatongdun Akiti Akiting Doan Lapen Nili Kaceng Hon Jiri Kinding Mahabar Mate Charci Mujabe Nakatongdun an Sorkari Gangula Lape Aroma Sardoan Lape Ben Kopi Maridoan Kecengsi Dili Nanituapan Kartu Pawepan Ning Karoma Kardo Pajik Poniglo Kardo Ilitu Jiri Kindinga Habar Ajak Puno Istami itu Ha 1951-52 pen Council Langkai Hidup pen Ilitu Amren Homosti Ahabar Ilitu Laso Homosti Arno pen Ilitu Jiri Kinding Halo Ilitu Naino Amren Homosti ke Head Branch ke Ilitu Jiri Kinding Ilu Lasi Ilitu Mapang Jiri Kinding Amen Cethang Klong Cethang Pik Lasom Pen Setame Ilitum Cethang Setame Ilitum Kacing Turar Amu Mate Ilitum Kacing Turar Waksai Lasobang Ilitum Kedenggun Long Kompik Lasi Nili Thegam Long Mate Nalitum Katu Kawes Tame Thegam Long Je Ilitum Jiri Kindenga Habar Mate Amren Homostia Habar Tame Kapap Hitunji Alam Avelo Ilitum Pini Pen Ilitum Lada Amre Homosti Kecengsi Jiri Kindinga Habar Ilitum Kapap Hitne Habar Si Ilitum Cemat Halo Gontu Epistame Pini Be Ilitum Tegram Nonglo Ilitum Apan Non Kacari Pamasorkar Ilitum Apan Taon Bang Nang Pidang Lasi Ilitum Chorore Une Alang Lipan Amen Ene Une Lasi Nili Pini Lasome Hong Longpen Amre Homostiarat Ahin Pen Mate Jiri Kindinga Hawar Ahin Pen Ilitum Kacing Honai Lapen Ilitum Karbisolam Doara Aning Along Juidong Araje Alangli Inut Kantang Rat Ilitum Karbi Aricho Mate Karbi Alidar Asonsi Hong Nili Alang Lipan Ladak Pen Pini Laso Amaya Hong Pen Alang Lipan Amre Homosti Hoi Mate Ilitum Jiri Kinding Hoi Pen Akihai Sartudam Ronghangapan Alang Lipan Nili Suri Akardom Pajir Pongo Lapen Ning Kansa Akardom Alang Lipan Pajir Poniglo Lasi So Dakak Si Ilitum Apan Kewangji Kacing Turja Marsai Los Tame Ilitum Non Hejong Kilit Ilitum Kepahai Pon Ilitum Bisnong Boytalangso MLA Sar Akihai Alangli Politik Salong Nuklear Brand Alangli Ladak Sakurinang Keklem Ceng Jiri Kindinga Hawarolo Lasi Alangli Kipu Town Committee Semeke Dengar Nike Nilista Jonghia Sayos Tame Nang Citong Dun Vek Jipu Alangli Alam Japen Ilitum Long Pini Nang Citong Dun Lapen Ilitum Apan Amre Homosti Apan Atsusena Pacik Turponji Apan Alangli Ilitum Pan Kaikes Tame Nilipan Budi Sores Tame Nang Pibong Lasalang Lipan Coro Rete One Lasialang Lipan Ilitum Kadu Kawe Jiri Kindinga Rat Hoi Pen Mate Amre Rat Hoi Pen Alang Lipan Tame Nilihin Pen Alang Lipan Ningkan Sama Kardom Pajir Poniglo Lasi Ilitum Cicit So Meme
jiri kini habar ilitun non kedamta asorkar unan ke klaim tekan lo papundian klaim nedal stame ilitum kata jiri kini habar lo amre musti ilitum jiri kini halo ilitum lada head branch ilitum ka cipuadi ilitum kata kilong tunalan mate ilitum kata ara ki joyu nalan asong gopila la silitum kadu kawe pini town committee ke seng pon ilitum kichu na sona taxi ilitum non ke bangji aporos tame ilitum ke nangji asan tame ilitum ke kamisi mate ilitum irichi office ilitum papran nulote ilitum kadu kawe kilonia warsai sta dola la ilitum nasi kamisi cijo office ilitum papran cia pancija nulote ilitum ke photo teji amasi alamawe ilitum jirikin dena awar kenan sok towar lapen dola ilitum towar lapen ilitum kace thoram ne lapen abisi ko ilitum dak kenan sok ilitum se kacela lasi towar me lapen se kacela laswa son pli lapen aku son dola ilitum kacarle ilitum soceng blok angka isikan ilitum non anta government high school avela college ilitum hello fix cimat hatuto lasi nilila sompo education pat lapen medical lapen PWD lapen PhD la sompo nilihin ben chief minister laos tame nilichi kijethan namlo lapen ilitum kacin honai lapen ninga chethenai CM sarmas tame ni solam chethan nilo lapen la solam chethan nun pensi ilitum non jiri kinde katuar dano dakang jando la sopot nilimithan mate lada jiri kinding tim jiri kinding atomkan pasar besi aputus tame nili palidanilo la silitum la tuar tame prajen menlo ponipo la si aporto e kollo la si nilankan kompadilo pini mege pabor lam peke ilitum pini pende jiri kinde stame celan me muchopo town committee ituman pini pen committee doer la si pini katu kawe